He hiahia nō Kameha kia tūtaki māua ki te papararo? He aha ai? Aua hoki. Engari, kia tūpato ki te arawhata tuatoru. Te arawhata tuatoru? Kei te arawhata tuatoru au ināianei, ā, ki taku nei titiro he pai katoa. Me haere pea au ki te arawhata tuawhā. He aha i pēnei rawa ai te kino o taku rangi? Te āhua nei kua raru au i tētahi wairua kino. Kāti! Kua tae te wā kia kino te rā o tētahi atu. Me whiu au i tētahi mea kia ea te riri i roto i ahau. Ah, he pai tonu tēnei hū. Ehara tēnei i te tika. Kāore tonu au mō te mau hū. Tēnā koe mō te whakatūpato e pā ana ki te arawhata kūao, engari ko te arawhata tuawhā kē te mea pakaru nei. Māku tētahi e tono atu kia. Te whano o te whiore taikara! Kūao! Māku koe e patu kia tae koe ki Ātahira! Kei te aha? Kua nui tēnā, kua tangohia koe. Me mutu koe. Kua kanga koe kia mau rawa i ahau, mo ake tonu atu. Kotahi noa iho te ara kia puta ki te whai ao, engari me whakarongo mai koe ki taku pakiwaitara i te tuatahi. I ngā rā o mua, nō tētahi o ngā tino toa kanga whū tōku wairua, ko te waewae rino kaha tērā. He pukumahi ia ki āna mahi i te wānanga, ā, ko ia tonu te tino tauira ki ōna rangatira. Engari, he harawere nō tōna tuakana, ā, i tētahi rangi he pakanga nui e haere ana. I tāhaetia ngā hū nei e te tuakana, he hū motuhake ēnei i hangaia hei whakakaha ake i te whana mīharo o te waewae rino kaha. I hinga te waewae rino kaha, ā, pokea katoatia te tuakana e te ngākau whakawā. I huna ia i ōna hū ki ngā wāhi rerekē nei, kei kitea e tētahi te hara nui o te tuakana. Engari, he kaha tonu te wairua o te waewae rino kaha, ā, i tēnei rangi tonu kei te whai aua hū i a rāua anō. Hei te wā ka hono anō ngā hū, ka tahua ki tētahi ahi kahikātea kia tau te mauri o roto. Ināianei, me whai koe i te hū e ngaro tonu ana, hei taua wā ka puta koe i te kanga nei. Pono mārika, kei te hiahia koe kia pēnei au? Āe, ahakoa te kōrero a te hū, he nui rawa te mahi kia pute te kanga nei. Kāo, Kāo, te kanga! Me whai koe i tērā atu! Ka pai! Tēnā koe, Mere.